Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, angton pen, arjuponta. Bukajan Karbi Club Ser Talina Sengkan Karjo Amai ke Pamanpon. Wo signifying korapli arni Karbi Anglong Autonomous Council angkang ke parlo lakhang koraisi Borjan emisi constituency Bukajan rong sopi ward lakhaisi rongkang thir Bukajan Karbi Club 1974 aningkan sengdet arni pen pini an sertalin asengkan plengsi sertalin karjo amai ke pamanpon. Wo signifying korake thompen inkorapli nini aparman sertalin karjo nifying korake thom arni Bukajan Karbi Club alama ingthorponsi meiphupen lamthe jaipon sonsi Golden Jubilee Celebration Reception Committee Meipu Barim Ingti Pen Karlitang Atumaphan Kachikimoasai Dengpon Apithu Baburam Bay Memorial Pendel Ingpupon Lapen ason kapathu Kachepate Sitami Pedoponlu Son sibo signifying korapli arni abari Meipu Lapen Chunbang Atum Aphan Archopon Lapen Rongkang Thir Lapen Adung Arai Arong Aratatum Aphan Non Hedjong HSLC HSBA Loki Charlie Ki Un Arisoi Jang Atum Aphan Archopon Bukajan Karbi Club Sertalin Karcho Amai Kacharipon Amai Long Kensing Pangcho Meipu Pensi Mai Charipon Lo Chunbang Sarlong King Ti Pensi Alohi Pachini Apor Enpon Bukajan Karbi Club Sertalin Karcho Rat Amai Pi Amai Long Alohi Sarpo Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council Siyam Dr. Tuliram Ronghang EM Sorja Rongphar MSc Madhurja Dhekial Phukon MSc Povitra Rongpi Board Chairman Longsing Tokbi Bukajan Education Block Chairman Sardili Be EM Mukut Mohanto Chandra Singh Kro Meipu Karbi Cultural Society Liladhor Teron Tiripi Chunbang Karbi Lamet Amai Bukajan Lems Chairman Sar Ed Inghi Sundor Ingti Vice Chairman Bukajan Municipal Board Lapen Penang An Manpeng Kedo Ke Thegiding Atum Chetongdun Bukajan Pen Sarkuru Be Karbi Anglong News Yatra itu biasa maknanya biasa yatra Karbi Lamet Wan Bukti hoise ia sahe Karbi Kabor pra Roman Karbi Autonomous Council EM hoise Sujurong Thar Kora Rambho Kori Mudhut Didik aro Sakurial Black Yatra Conservation of District Jail या बाहर कार्बी बजाय कार्बी क्लब बहुत अवदान गोटे राज्य यात नमना लेकर मन এইটো যেটো বাজান कार्बी क्लब মদিনতে লংকাটি মদিনতে মোক কৈছে ইয়াত এটা গো লাগে এইটো মই প্ৰেৰণাৰ পৰা ইয়াত ওপেন স্পেচ আৰু বাউণ্ডাৰী ৱাল এই ওপেন স্পেচ আৰু বাউণ্ডাৰী ৱালত যিটো মই আজি ঘোষণা কৰি দিছোঁ ওপেন স্পেচ বাউণ্ডাৰী ৱাল আৰু Karjana Autonomous Council over গতিকে এই ক্লাবটো বুকাজান কাৰ্বি ক্লাব হয় কিন্তু ইয়াত কাৰ্বি অকল কাৰ্বি নহয় সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয় ইয়াতে সদস্যবিলাকৰ গতিকে ইয়াত ইমানখিনি ইয়াত জনজাতি আছে তেওঁলোকৰ ইয়াত বুকাজানৰ কাৰ্বি ক্লাবত সহায় হিচাপে সেইকাৰণে ভাল লাগে ইয়াৰ মানুহবিলাকৰ মানুহবিলাকৰ ভাল মানুহবিলাকৰ কাম কৰে হাই কাজিয়া কোনো ভাত নাই তাৰ আৰু এটা কথা আছে এই কাৰ্বি ক্লাবলৈ সমাৰোহৰ সন্মুখত আপোনাৰ অডিটাইম এটা হ'ল বনোৱা হৈছিলে কিন্তু তাৰ কামখিনি আধাখনে হৈছে তাৰ বিষয়ে কোন কাৰ্বি ক্লাব কাৰ্বি ক্লাবৰ সমাৰোহৰ ৰাস্তা সন্মুখত যিটো অডিটাইম হ'ল বনাইছিলে কণ্টেক্টৰ আধাৰ হৈছে প্ৰচলন কৰে Inut Minateron Pi Sekachilangji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council ke Thegiding Atum Aphan Kerap Johangna Lakha Krible Korkanthi Constituency ke Parlo Borpung Arlongwati Khelanterang Arong Amikar Babu Tiso Achor Sangpi Minateron Pi Karbi Anglong Autonomous Council Atum Along Sekachilangji Aphan Kerap Johangna Pianpur mi Karbi Anglong Autonomous Council ke EC Peace and Development Pusi Pining Aningkan Pen Chethan Mati Ake Hai Dr. Tuliram Ronghang Tami Chethan Ponkong Sitame Kopia Potsi Nilitum Borpung Arlongwati Aratatum Aphan Nangkelang Pangkrebi Ason Mandetlo Pini Nilitum Lapusona Kisung Ahut Kopia Potsi Nangrap Redetlo Kedam Tang Arwachikloni Phaing Kora Pli Arni Kisung Det Ahemtun Atum Tem Karbi Anglong Atum Aphan Mati Chairman Raju Tiso Korkanthi Constituency Along Kachepahem Phubom Atum Aphan
kerap johanglo sita kisung det atum kerap johangnak ason ningduk piglo pini Karbi Anglong ke ja atum aphan kerap ka johangnak ajoini nilitum se kachelang je aphan warsai kavedet ajoini si pini sangpi mina teron pi aphan hem jewan thunang koklo lapusona kisung ahutle nangra brite komentu si nangra balang alang litum aning theklong pensi kerap johanglo sitame tim Karbi Anglong pen kerap redet ajok kachelang iji aphan tangka kavedet ajoini si hem jewan detlo Nilitum aphan nang rabri sitami akaprek atum jongsi lapuson akisung chetong nang pulote rabvek nangji nilitum arlong boti phonglang so area atum kedam kewang tower dolong kawe ajoine si lapuson inglong anat kapin chong 108 mate ambulance pen chepon nang koklo town malom ke gari si ambulance kapin chong seta nilitum inglong arat ke 108 ambulance ke pe juja e henlo lasi rat atum lang iktha Karbi Anglong ko an si kaching thur vote ki pi kopi alesi kelong nang litum tami chini borpong arlong boti arat tarapong borlang so hidipi hidiso ke ambulance ke pe juja e henlo lasi nilitum a hemton pen ningduglo pusi ningjepon Ingdeng crazy ke chok here jume ke hang arani ingthir etpen ketalon pon Lokhimon adhorom ke paplang vek abang phu kurusar lokhoninti hensek pirt heben kachiti bin arani apotsi pini Lokhimon adhorom aphan ke kroi arado anki pini ke here jume chuhang arani kangthir si peman ponlu Kedam tangbo signify incorruptly suri hinira krepli aningkan ahut kurusar lokhoninti hensek pirt he chiti bin si halabang so arni pen nang talon bombang bom si pini anke ingdeng crazy ke chok here jume ka chuhang arani talon pom Guru akeng rimate dolamara Lokhimon ashram along hirjume kachohang arani ke talon pon along ke ongdung Lokhimon adhorom aphan ke kroi arando an setami ahavar kaprek along ke do Lokhimon adowan atumpen setami guru akeng ri along wangsi hirjume kachohang arani alir alon pen talon ponlo lapen ahavar kaprek along ke do Lokhimon adowan along setami guru akeng ri along ke talon pon asonsi hirjume kachohang arani talon ponlo Jaimek ateng pen ada por phai ke thom aporahut gurupo atum kangthir me thek pilo bangso pen ada por phai pli aporahut mena jongjung ahem kangthir along milur chepaklar pon det aphi ada por phai troksi aporahut rat det pen rat aman chehodailu bangso pen aphi por phai troksira achitim apor pen Lokhimon karjo sai setame dengpon Karchwa Jaimek juddet aphi angri si paline ponsi hempu chiti bin along palisi angri angdon pen chardom chardi ponsi anutin sitami hirjumi chohang pon Bangso Jaimek ington det aphi anarlo por phai ke thoma porahut ingkung phopen Lokhimon archoponlu Karchwa sai ington det aphi puthot angri angdon pen paline ponsi hempu ahem kachiti bin adim along pali thusi hirjumi chohang ponsi Bangso sai angdeng ateng pen ington ponsi pinia sai ingthir et pen pachun pon Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong News 1 2 3 Kardom Karbi Anglong ra don aprang si Karbi Anglong News phan kaching hon pen kelang ver don ara phana tom phan suri suri kardom pajireklo lasi pini non li hido lake lakhain ko trok dor bauri continue si sido dili non da ko pisi ke doluma polotang te kado ko non tum thek polong lo aliracham atheke dak okorjang atum pindeng sumpor tum thek long lo risumar tuma pindeng sumpor thek long lo lapen dak sarmaratum lapen sarpimaratum apindeng sumpot alira champe nang atum theklong lo labang su ko theklong lage pian poloma polong te pini ahok pet klar dak alam kachiniya phans tame nili dak enut bahini phanili arjupon po sidami nili kachiniya teng bolodang te pini lake iletum guru lokhon ingti hensek alang labang so kedam tang ningkan surhinira krepli aningkan alang le bangso per thepen kachiti binarani labang so ni si kadokawe alang le phan ke kroya do an labang sotum alang phan ki kroyara do anatum alang tum pini hirjume ka chhangara ni pusi nili ahoklam bang nili arju ponlong lo ase ahok per alam ke cheng beng jur labang so phur ke mo karjilong ye phan nili nut bahani phan arju ponla las dili puthot dak alang le do poselang phan arju ponlang aprang se ni tum Karbi Anglong News penang phan kardom pajirek lo ke hai kardom kado go be man peng ge do ke the ge ding don man same labang so pherang ke bitung lo pen pini dak nali tum nang ko hom report nali tum hana churulor pen Karbi Anglong ra don thegi ding handa kardom pajilo kardom tang te nili bikhe ko nili kachini gang tung la helo pini li tum thek ponlong je pendeng sumpot riso ejang pen chenglok sarphi sarphu pen chenglok ado ko pendeng sumpot ta ekdom thik do jot Karbi pendeng sumpot ka ching thang sim tum thek long lo ka pre ka pendeng sumpot tum ka ching thang la puson thek long le tang te la bangso program ru hak pini nang atum la bangso
amai puthak nang tum ethe theni Karbi Anglong ra tum ongdung tum ka chini do kokji la sahla sora tum phanang lihin pen thanik tha hok lo kardom jasemet pini ke hiljumi ka chohangani using ko rapli lo la so hiljumi ka chohang ponalam the puthak ke la lo non nil tumak phan non nil tumakuru modon hinti hensek itu makuru saralang lihin pen pin khar lo ke dam tang suri hinira kriplia aningkan using ko rapli achiklo nitum hempu kuru sar lo khoning ti hensek piuthep ok kachiti binani la sorni lo piniani hen lo se hala so prang litum phan kuru sar lo khoning ti hensek nang than te kang lo je pini nili piuthe ok piuthe pen si unang je posi pini lo khimon aphan ke kroerat ni nang ke than te kang rona teng pen nang litum thir thi pen ke do thak pindeng sumpot pen chenglok alira cham do wet thak wet nang ji moni li piu the pen kachiti binani stame pu kladak nang than te kang lo la so teng pen si non pini ani stame pineng surihini rain ko rapli anang bang ke indeng kre sia phong nang ke choklo la si pini dak ni litum phan non ni tum phan krusal nang ke thana teng pen si ni litum pini ani long ripli do ni tum lokhimon arat putarong khang nilip ni hang Karbi Anglong arat la pen ang tan ke do akarbi lokhimon phan kroi rapet kado go veras tami ning chi thepen pini dak chetong lo ni tum dak kuro kengri la si la so ka chetong pona long ni tum ja semet bang ke non la dak kurusar ki do kang thire dim long hirjume cho hangdam pareni do lo Irian bangke la ke sami pi mate ijang pi maratum no la pen Irian bangke la bangke tharepo la pen thare la puson sini tum alen riso yang chingrum mai pen chinglok khimon song ho pen chinglok la pen adwan tin long ri tin pen ke wang abang phu bang phi ki dons tami tum anglen put pe pin pen wang si hirjume cha hanglo la si nona por an bang na tum nang kile dun mate la so phong angdengan bangke la ke churan bo halo la pu bangke la si non stame jo la pu hirjume ka cha hangdam kaddo ga we lukhimon pan kroira per alang le tum stamik wang bom la puson lo la si pini ningarong lo ni tum phan non kuru sar stamik kladak pe nang than lo hirjume cha hang nang hirjume ka cha hang ke la lo tum lukhimon phan ke kroi ja semet kiro karcho kadom kadi pen chenglok labang so saing ding nili tum ningarong choklem chodam kimisen je phan susuma loko charli pen ke the kere nang ji la pen longri long pat hawa har par ke klar lukhimon kai long non piu the kai la si hok pen non nil tum phan kurusar hempu kuru modon ti heng se pen kladak nang than lo si pini ningarong pen tum chetong si hirjume chahang pon iglo lan helo nili pini Karbi Anglong arat mate nang tum pherang ke yang no arja pen pachini dun la solong chok chelele don ke nim ti hen se anam lukhimon amen taram sinilam thekta pon ri bikchek lo kardo choro barpek lo la sir tum marji ponlong lo la skado Karbi Anglong arat nang tum thek ponlong lo la le tum pindeng sumpot satame alang tum ke people ma plan tum langdam lo polotang te Karbi pindeng sumpot satame alang tum pevir ve kai kes tame Karbi pindeng sumpot arona teng pen se kaching thang tum suarlo tum la pen pe tum la pen ni tum la pen bong sumaratum la pen klim sumaratum kado wena tum thek ponlong lo la si pini nang tum phan Karbi Anglong news kelang do anara da phan ni pini nang tum phan lang sinili nang tum paklang thek chot po la si mo ke bang gilang anso se tame ni la sonak thak berta ke minang tum ke bani phan si sik tang lo asi ke do kado we ara do an phan tame ni lam the ri check si nang tum ke than ke pachini la an than ram dam the ri check si ni kadom bajir si kurang thu bajir lo kadom